Баһылай Баласкирябин аатынан ыытыллар оҕолорго күрэхтэһиибитин иккис төгүлүн ыытабыт. Бу күрэхтэһиини биһиги 2019 сыллаахха аан бастаан Баһылай Баласкирябин төрөөбүтэ 75 сылыгар анааммыт оҕолорго ааҕыылары саҕалаабыппыт. Онтугайбытын 5 сыл ыыппыппыт. Ол 5 сыл кэнниттэн биһиги Баһылай Балыс төрөөбүтэ 80 сылыгар аналлаах ананан бу республикаҕа ыытыллар баскан күрэҕи кытта холбообуппут. Бу холбообуппут диэн оттон бу иннигэр ыыта сылдьыбыт күрэхтэһиибит бу баскан күрэхтэһии түһүмэхтэрин кытта майгыннаһаллар этэ. Ол иһин оттон толкуйдаан баран этиилээх тахсыбыппыт биһиги үөрэх управлениетыгар бу күрэхтэһиини биир күрэхтэһии гынан бу күрэхтэһиигэ Баһылай Баласкирябин аатын иҥэрэммит сыллата ыытарбыт эбитэ буолла диэн. Онуттан үөрэхпит салалтата өйөөн былырыын ыыппыппыт, онуттан быйыл иккис төгүлүн ыыта сылдьабыт. Онуттан бу маннаттан сүрдээх үчүгэй проекторы, идеялары көрөбүт. Бу манна бастыҥ улууспут оскуолалартан бастыҥ үөрэнээччилэр, уолаттар кытта кэлэллэр. Онуттан мин көрдөхпүнэн уолаттар аҕыс уол тэбистэн курдуктар. Ол да буоллар кыайыылаах быһаарылыннаҕынаттан бу кыайыылаах оҕо халкы республика түһүмэҕэр баскан күрэхтэһиигэ кыттар путевканы ылыаҕа. Бу баскан күрэхтэһиигэ 2 сыл субуруччу Мэҥэ Хаҥалас үөрэнээччилэрэ ылбыттара. Быйыл даҕаныттан эрэнэбит. Үһүс төгүллээн ыытыллар күрэхтэһиигэ, бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ кыайбыт оҕобут улууспутун эмиэ үчүгэйдик көмүскүө диэн эрэллээхпит.